Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz. Yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine evde yapabileceğimiz doğal antibiyotik tarifi paylaşacağım sizlere. Bu tarif boğaz ağrısı, inatçı öksürük, balgam, grip, nezle, soğuk algınlığı, ses kısıklığı gibi şikayetlerimizi giderdiği gibi sindirim sistemimizi de dengeleyecek. Mide bulantısına çok iyi gelecek. Her şeyden önemlisi bağışıklık sistemimizi güçlendirecek. Malzemelerimiz zencefilimiz, limonumuz, balımız ve sirkemiz var. Ben çok uzatmadan hemen yapılışına geçmek istiyorum. 2 tane limonu beyaz kabukları üzerinde kalacak şekilde soyup doğramıştım. Siz kabuklarıyla kullanabilirsiniz. Yalnız çekirdeklerini çıkartalım çünkü acımsı bir tat bırakıyor. Bir miktar limonumu kavanozuma aldıktan sonra üzerine de rendelemiş olduğum zencefilimden bir miktar ilave edeceğim. Turşu yapar gibi bir kat limon, bir miktar zencefil, bir miktar bal ilave edeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Sağlığımıza birçok faydası olan mükemmel üçlü bal, limon ve zencefil bir araya geldiğinde etkisi kat kat artıyor. Özellikle mevsim geçişlerinde artan enfeksiyon risklerine karşı çok etkili bir tarif. Bu karışım vücudumuzdaki zararlı mikroorganizmaları yok ederek antiseptik bir etkisi yaratarak iyileşme sürecimizi de hızlandırıyor. Bu sihirli karışım sayesinde bağışıklık sistemimiz güçlenir. Kan dolaşımımız hızlandığı için kalp ve damar sağlığımızı da düzene sokar. Bu tarifi pekmezle de yapabilirsiniz. Eğer şeker hastasıysanız de kesinlikle bal ve pekmez kullanmıyorsunuz. Sadece limon ve zencefil yeterli. Buzdolabında mutlaka kendi yapmış olduğunuz bu tarz doğal antibiyotikleriniz bulunsun. Bu tarifi de kullanmak için hasta olmayı beklemeyin. Zaman zaman kullanın. Bu tarif yaptıktan sonra bir ay boyunca da buzdolabında kalıyor ve bozulmuyor. Önemli olan bağışıklık sistemimizin güçlenmesi. Eğer bağışıklık sistemimiz güçlenirse ve güçlü ise dışarıdan gelecek olan virüslere karşı savaş açarak zaten hastalık riskini de ortadan kaldıracaktır. Son kalan zencefilimi de ilave edeyim. Balımı da ilave edeyim. Yapılışı bu kadar basit. Bu tarifte bize gerekli olan malzemeler 2 tane limon, 1 parmak kadar taze zencefil, 4 yemek kaşığı bal, var ise de 1 yemek kaşığı ev sirkesi, yoksa da kullanmayabilirsiniz. Sadece bu 3 tanesiyle de yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da sirkemi ilave edeceğim. Kendim yapmıştım sirkemi, elma sirkesi. Ağzını sıkıca kapatacağız. Hava almayacak bir şekilde. Bunu zaman zaman ters düz yaparak iyice birbirine karışmasını sağlayalım. Bunu 2 gün boyunca buzdolabında beklettikten sonra başka bir kavanoza süzüp sıkıca ağzını kapattıktan sonra 1 ay boyunca buzdolabında saklayabiliyoruz. Bozulmuyor. 1 ay boyunca kalıyor çünkü. Sabah akşam bir kaşık olarak tüketebilirsiniz. Sade olarak da tüketemiyorsanız da 1 bardak ılık suyun içerisine 1 yemek kaşığı ilave edip o şekilde de içebilirsiniz. 1 yaş üstü çocuklara da 1 çay kaşığı verebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir tarif olmuştur. Şifa olması dileğiyle tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.